Hnub no peb mus pab dej nyab Ntxwg Meej no, peb nyab loj kawg. Cov nas loj heev os. Nej saib saib kwv tij phooj ywg uas nyob teb chaws txawv teb chaws, dej nyab teb chaws no peb cov, peb mus pab dej nyab tas los lub xeev Xub Yaj no dej nyab lawm no, tsis tshuav qhov thaj chaw twg tsis nyab lawm no. Dej nyab loj tshaj plaws na. Ntawm no kuj yog bộ đội tag nrho, cov nas tag daj. Hais rau nej paub tias tam sim no lub xeev Xub Yaj tab tom raug dej nyab txom nyem heev no, khoom noj khoom haus liam tag. Yog tias nej ib tsoom kwv tij phooj ywg tau saib, nej pab txoj qab saib kom kawg na, nej thiaj paub tias lub teb chaws Nyab Laj no tam sim no dej nyab txog lawm, ib yam pem Suav teb na, Suav teb nyab nees, Suav ces Suav nyab hais tias 60 ntau lub xeev na, peb yog qhov nyab lub xeev Hub Yaj no xwb, yog qhov txhia chaw kuv tsis tau pom, tab sis peb xeev Hub Yaj no ces nyab tag na. Hnub no peb yog tub rog tuaj mus pab lawv Zeej Meej thiaj khoom na, leej twg xav pab dab tsi ces pab niam ntiv tes tau thiab, pab nrog peb hais lus thiab. Yog leej twg tau pom ces pab peb niam ntiv tes na. Dej nyab tag nrho li lawm. Saib no dej na, dej haj nrho no.